Hola, hola. Aquí estamos muy cerquita del lago, donde ustedes lo pueden observar muy cerca. Es un lago muy peligroso, de verdad. Aquí se han muerto personas cuando vienen a la pesca. Pues ha causado muchos muertos, han muerto muchas personas en este lugar. Solo de verlo, da pena verlo, ¿verdad? No se oye muy tanto cuando uno empieza a hablar, pero espero que ustedes observan este lugar. Bueno, es muy lindo, de verdad, es muy lindo. Aquí estamos grabando muy cerca donde ustedes lo pueden ver en este lugar. Y ahí donde viene la gente a pescar mucho. Aquí está la Stephanie, viendo a ver qué encuentra ella aquí en este río. Aquí está señor Tony. Tony, aquí está Tony. A ver qué opina Tony. What is your opinion on this video that we're trying to record in this moment? Good and next to the pond. Pretty water. See over there with the alligators holes up. Those in the dirt, that's the alligators. A couple of them. Good. Family gets out, spend good time together. Friends, family, everybody. Live first. Bueno, dice la opinión de Tony es muy lindo, de verdad. Mostró un hoyo, no sé si lo pueden observar muy cerca. Este hoyo que lo podemos enseñar, que está muy retirado por acá. Dicen que es un lugar donde salen donde se meten los alagartes. En ese hoyo, dice él, pues no sé si ustedes le alcanzan a ver este hoyo. Eso es lo que él dice de este lugar. Bueno, no tengo mucha idea de ese lugar porque casi no he venido mucho en este lugar, pero aquí lo estamos viendo y es un lugar muy lindo, de verdad, es un lugar muy hermoso. Espero que les guste en este video y ponga un clic, un like, y comenten sobre este video. ¿Qué les parece? De verdad, ¿qué les parece? Aquí estamos. Muchas gracias por ver este video y a ver qué más vamos a estar grabando y la vamos a estar subiendo para que ustedes también pueden observar aquí en the United States.